Sané sumati titiang, duaning galah sané mangkin, ida dané sinareng sami pacang ngaturang bakti, duaning bakti dué puniki sampun wus puput kaopasang antuk jero mangku. Inggih, mungguing pamargin pamuspan niki kaenterang antuk jero mangku. Tabanan sané mustikayang titiang, linggih Bapak I Ketut Purnaya, S.Sos., pinaka angga DPRD Provinsi Bali sané wangiang titiang. Linggih Bapak I Wayan Edi Nugraha Giri, S.H., M.M., anggota DPRD Kabupaten Tabanan sané wangiang titiang. Bapak I Ketut Wisnu, S.T., M.M., pinaka calon DPD RI sané wangiang titiang. Tim dari I Gus. Suksma atur titiang ring linggih Bapak Kapolda sané nyarengin niki Bapak Kadis Propam, Bapak Ketut Kusmayadi niki dengan bahagia wargan titiang niki tetep ajak ngiring membangun ring désa adat titiang. Tepuk tangan malih pisan ring Bapak Ketut Agus. Ketut Agus Kusmayanti. Taler niki ring DPR RI pusat niki sané ten prasida rauh, sané Bapak sané ngwalin, Bapak IGN Kusuma Alit Kalakan. Biasa. Tadi ibu-ibu tiang cingak dari awal agak serius. Tapi ketika jero bendésa adat memargiang pantun, langsung ketawanya lepas. Patut nggih. Nah, jadi tiang tepuk tangan dados niki luar biasa. Jadi titiang tidak salah menyampaikan sareng Pak Sekda dan jajaran dinas bahwa di era titiang niki Tabanan era baru, setiap turun di tengah-tengah niki. Silakan, Bu. Silakan, Bu. Pak Agus nggih. Juga Pak Alit sampun, niki wénten dari MDA, Majelis Desa Adat Kecamatan Sleman Timur. Luar biasa, tepuk tangan buat beliau. Habis niki, niki wénten Forum Sel Sleman. Dua, Dek, dua, tangannya dua. Ya. Ini semuanya, menghadap ke depan. Jadi semua, angkat tinggi. Kanan dikembangkan, jangan kenyang. Sudah selesai. Ya, balikan kamera, pluk gitu. Ringang. Ringang, Bang, salah kami. Iya. Harus ada. Dan di aturan, dengan di Pak Camat ingatkan ya. Sebagai catatan, nggih. Pak Bendesa juga kasih tahu, yang Pak boleh apa, ya, nggih. Ya, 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 Pak, ya. Luar biasa, Pak.